Tuaj txog lawm, tuaj deb tiag tiag, sab tas tas li na. Tuaj txog kiag, tuaj txog kiag qhov chaw peb yuav pw na. Pw ntawm ma fee, ntawm lub qab pob tsuas no. Pw kiag ntawm lub qab pob tsuas siab siab no ntawd, siab tas tas li. Pob tsuas pob lawm ces tuag, tuag pawg lug xwb ntag. Vau los ces sawv daws ces tag nrho na. Txog kiag ntawm tus dej no. Neb Txog kiag ma fee qhov chaw pw lawm. Peb tuaj pw ntawm no, tuaj pw ntawm tus dej nyob rau ma fee ua si. Tus dej ntshiab kawg, dej ntiav ntiav xwb, twb pom qab thub tas. Pob tsuas siab tiag tiag. Xyov nws nqa nws pab tsuas ntag. Nws cov neeg tsis tau tsev. Neb tseem tuaj tab laj, peb twb tuaj tod peb xub los ua ntej nej. Peb tuaj tod peb cia nyob tod lawm. Tab sis kuv twb nrhiav num ntau rau nej ua. Yuav li cas, txog ntua ces peb twb, peb twb, ces kuv hais Tub tias ib nyuag koj nqa mus ua kiag tom koj tsev. Muab do tag ib pliag ces cia noj kiag xwb. Neb tsis saib yog, lawv tsis muab los, lawv tsis muab los. Npog thiaj mas tau mus yuav los xwb a, peb mam them nyiaj xwb. Ntxias zoov. Yog no peb yog ntxias zoov a. Diab daj. Tab sis nws rog. Rog. Mas wb kav tsij ci wb noj wb txhob hais lus mas. Kuv thaum twb tsis kam yuav kuv tias ib pliag kuv ci kuv noj. Tab sis qab xus na yom. Los sib pab nug tsuag koj yuav ua da dej. Tias thib twg los tej nqa ris tuaj phwj yus tas li xwb. Kuv nqa ib lub sab hauv tab sis yog cov nyias nyias dub dub hnav tuaj sab hauv. Ib riam no 25 phav na. 50 los. 50 phav los mus yuav tau ib txoj kav xum. Ib hauv caug. Tsam no pib tsaus ntuj, pib tsaus ntuj ces sawv daws ua zaub mov noj. Koj da dej txog npam, siab nkees lawm. Tab tom yuav tsaus ntuj, tab tom zoo nkauj lawm. Pw tsaug zog. Nkees dhau, pw tsaug zog. Kuv tsis nqa ris lub tuaj, nqa lub no. Nqa ces nrhiav underwear xwb. Underwear dej. Kuv los nrhiav nqaij na. Tsam no tsaus ntuj ces pib los zes no na. Leej twg nyob ze tuaj koom peb na. Tseem ua tab tom ua nas kos peb os. Tab tom ua nas kos. Peb cov me kwv tij phooj ywg, txawm txawm zoo siab uas peb tuaj ua ke. Qhov peb mam los noj ua ke mas nws tsis qab npaum qhov peb mam mam haus mus li no. Qhov peb mam mam haus mus no mas nws qab tshaj. Tawm TV xwb os. Kuv tawm TV rau hauv ntag. Koj paub tias lwm qhov sawv daws twb tsis pheej npaum qhov no na, koj paub. Sawv daws pheej ntawm no tus tuav nkauj taw los tuav ho, tuav qhov twg los tuav li ho. Thaum tuag mas sawv daws xwb qab tshaj. Fwj tshaj plaws, fwj zoo tshaj fwj neeb na koj paub. Ib muab hwj cawv los tsa peb tsa teb, tsis qab muab kuv hwj cawv coj tsau. Qhov rooj koj qheb kiag nyob ntawm koj. Kuv pom koj, koj yeej qau los thiab ne. Khau tod peb ntawm na tom tsev. Tej kwv tij, hnub no peb nyob ua ke li no tiam sis tag kis tau peb nyob li cas na, tau peb li cas thiab. Lub caij thaum peb tseem kho kwj kho li no mas zoo li koj los yeej heev, kuv los yeej heev. Tiam sis thaum peb pw ntu saum txaj caij lub laub los puas tes tes nqa tsis tau khawb lub taub hau, tu tsis tau ris tau zis los tu tu siab kawg nkaus. Thaum no quaj kuv me tsis lom li thiab, quaj ntxhi yuav thiab. Tam sim no zaub mov siav tas ces peb cov txiv neej los nyob haus npias haus cawv ua si na. Zaub mov no. Ua zaub mov tej tas ces tam sim no peb los nyob ua si na. Nyob ib hmos mo no. Ob pas xwb, hauv pas ob yam li tus nej xwb mas. Tus nej li hauv ob pas no ces hauv pas ob. Ntsia pem no thaij duab nej os. Thaij duab nej os. Ib, ob, peb, ib ob peb, ib ob peb. He laiv los. Txhob txawj dag. Txhob txawj dag ko, txawj dag. Pab, peb mas noj ua yam tiag tiag, qab tiag tiag. Noj kom txhua txhua. Los. Noj ntej. Noj mov, noj mov dai siab. Laij npua peb, nqaij npua dub. Cov no nqaij npua dub, cov no nqaij npua. Tab sis peb muab wb ib hnub no nws pom xub los ntau ntau thiaj dub xwb, hais tiag mas ntxim qab tshaj plaws. No yog los tus neeg ej no cia nqaij peb noj. Sawv ntxov, nag hmo haus npias haus cawv ces hnub no ces sawv lig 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 xwb, tib co sawv los sab sab xwb na. Ces npaj zaub tshais noj tas ces rov qab pais lawm. Neb pais Xeev Khuam los? Xeev Khuam coj vas thib 12 13 peb mam tuaj. Peb ya nyoog tuaj. Ua si pem Vaj Vias. Hnub no mas thib 9 na, 9. 11 peb ua si pem Vaj Vias ces 12 ntawd peb mam nce thiab, txhiab peb thiaj los yog thiaj muaj Hmoob. Ces tab tom, ces tab tom peb caij nyoog tuaj xwb. Tsam no peb pem tsev, ncaim teb ncaim chaw. Ces deb deb tiam sis ub na. Tub khoom. Tsij ntim pais koj cov qaib thiaj tsau npo. Qaib npum fej. Tsev. Tab tom so nag tsev.